Ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantian gitalgipa angni video-na. Ro·bea salni ja·man ge·sa video ka·ataienga. Gimang dal·e attam roa gita bajar re·baenga. Dud ra·na, dud ringna sikaha. Dud ra·ra ringaigen. Dud ra·ra ringaigen, ok, dud ra·e ringgen. Me, adha litar. Adha litar inode dam komia dakple. 30 nangaia. Chongchide baja nanga. Adha litarko 50-rang nangakon. Degimang inde dam komia. Matchuba dakple dal·dala dudba man·akon, dakple bang·en bang·en pala. Maibaosa palpilba plastic-osa ka·chepeming. Na·songna mesokatgen ne, plastic-o ka·chepe palgipa dudko ra·na re·enga. Namaia ringnade, namade. Sokbaia na·songna mesokatnane. Ho, ian bajar chingni. Bajarde ian da·o attamosa bajaran ong·aia, walosa manderang bang·bata da·o attamsan ong·a gita dakenga. Degimingnade dudde local-an matchu dudan ong·aia. Degimingna o bon·jokonde, oho dongja. Bon·pilakon, o chingna donakon da·nang da·sisalo i·bani gimin. Ia ma·mangsanjok. Ia packet-sa ma·mangsanha ia. Kache packet-sa. Isanjok. Gimang da·o re·genga. Maiba. Elaichini chabakko ra·kuna. Na pringosa chade ringainok. Dal·e dud ra·ra ringgen. Ikai kaia kachep ra·bajok. Iano sa elaichini chabatko man·a. Ong·aha, re·bapilengjok. Chabat ra·ibengjok, chabat. Chabat ra·iming. Da·ode ringade ringjoha. Dudko ringaigenok. Da·o attamosa, salo ringna sikomangba man·paja. Dud cha ringna nongmangba. Salo da·sisalo re·bachim. Ni maibaja man·ja. Pringo pringni, attamo walo dikisa man·aia. Dudkoba man·ja. Salode chingni sokbapilani somoide dongjajok. Seng·gnangan chipaiaha. Bisong baita baji. 2 bajirangon chipaijok gimingna. 6 baji dakarangonsa bisong dokan kulaiaha. Wangtaenga mangni agana kulana kuliaiaha. Kuliaiaha sanatachim aro kula. Kulgija ganatna aba. Dakaia, me daken. Kuskan sri ga·sultapan bo aro. Sri ga·sultapangjok. Degimangna nokchi chingna donchiainajok. Soanya simaskan kuba mitela. Bye bye. Dakaigeno bye.